Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Cuma künü hayırlı ve mubarek olsun! Ve epimiz, epimizniñ yüreklerimiz quvanç ile toludır, çünki, elhamdülilâ, Ramazan ayında bulunamız ve Ramazan ayınıñ birinci cuma kününde bulunamız. Daa da qıymetli kün, em de Ramazan ayınıñ qıymeti bar bu künde, em de cuma kününiñ qıymeti bar, ekisi de bir yerde toplandı. Ve, elbette ki, büyük bir vaqıt şimdi epimizler içün ve Niyetlendim, inşalla, Ramazan ayında, Ramazan ayınıñ devamında Ramazannen bağlı Quran-ı Kerimde kelgen ayetlerniñ manalarını tafsir etip sizge añlatmağa. Çünki, aqiqaten, o ayetlerin men bile edim, amma tünevin meraqlandım olarnıñ tafsirini oqumağa, añlaşuvını. Ve öz-özüme bile çoq meraqlı ve yañı şeyler taptım. O içün onı da siznen paylaşmağa istedim. Ve Allah subhanu ve taalâ Quran-ı Kerimni indirgende birinciden, hatırlaymız, o da Ramazan ayında olğan edi, Cebrail aleyhisselâm kelgen edi Peyğamberimizge, o qobada otura edi. Bir kere basıp oña ayttı, İqra, çıtay, oqu. O ayta, Men oqup olamayım. Ekinci kere bastı, Oqu, dey, İqra. O ayta, Men oqup olamayım. Ve üçünci kere bastı, İqra, dedi, oqu. O ayttı, Oqup olamayım. Ve alimler aytqanı kibi, bu üç kere onı basuv ve tasdiqlav neden bağlı? Quran, alimler böleler üç qısımğa. Birinci qısımı, bu ağnata iman meselelerini, tevhid meselelerini, demek, nege inanmaq kerekmiz, nasıl inanmaq kerekmiz. Ekinci kere basuv, bu ahkâm-ı şeriy, bu şeriat kanunlarını Quranda berildi. Ve üçünci kere basuv, o bizden evvel olğan halqlarnıñ tarihı. To есть istoriya predıduşih narodov. Ve aqiqaten baqsaq, Qurannı ayni ayetini baqsañ, onı bu üç kategoriyalarından birisine mülkün kirsetmege. Ya da bu iman aqqında, ya da o bir ükümler aqqında, öyle böyle yapmaq kerek, ya da o tarih, evelsi olğan halqları aqqında Allah Taalâ bizge haber bere, nasıl olğanı, nasıl yaşağanları, güzelmi, yaramaymı ve ne içün, misal, olarnı cezaladı Allah. Böyleliknen, Allah subhane ve teala berdi musulmanlarğa nimet olaraq Quran ve er şeyni añlattı. O içün bu nimetnen biz de qullanayıq. Ve keliñiz Ramazan ayetlerine keçeyik. Allah subhane ve teala Baqara suresiniñ 183-nci ayetinde buyura, Estaizu billâh, Ya eyyühellezîne âmenû. Bu sözler ile Allah subhane taalâ başlay Ramazan aqqında ayetlerni. Allah Taalâ Qurande bu nida, obraşçeniye, çeşit türlü nidalar bar, razliçnogo, razliçnogo roda obraşçeniye est Quran, naprimer, Ya eyyuhel kâ, Qul ya eyyuhel kâfirun, Ey kâfirler, e, Allah olarğa teklif ete, ya da Ey munafiqler, Ya da, Ya eyyühen-nâsuttaqû rabbakum, Ey insanlar! Demek, Allah öz teklifinen bir grup insanlarğa muracaatnen buluna. Ya da kâfirler, ya da munafıqler, ya da umumen bütün insanlar. Ve mında Allah Teala ne ayta? Ya eyyühellezîne âmenû, Ey iman etkenler! Allah birden bütün insanlardan tek bir qısımını seçe. Allah iz vseh lüdey, iz vsego çeloveçestva, iz vseh kategoriy lüdey vıbirayet odnu, iman etkenler. Ve bizim iman etkenleriniñ şerefini kötere. To est podçörkivayet, da, dostoynoye obraşçeniye. Ve ne ayta? Demek, Bu birinci sözlerin çoq tefsirler bar, meraqlı. Allah subhane taalâ, alimler aytalar, musulman olğanımıznı bu ayette nimet olaraq köstere. Asıl da, Allah Taalâ başqa ayette aytqanı kibi, Ve in tauddu ni'metallahi lâ tuhsuha, eger de siz Allahnı sizge bergen nimetlerini sayıp baqsañız, sayıp olamazsız, ne smojete posçitat, İnnal insane lâzalûmun kafâr, aqiqaten insan öz-özüne zulüm etkendir, to есть sam po otnoşeniyu k sebe nespravedlivıy çelovek. Ve aqiqaten ne qadar Allah Taalâ nimetler berdi. Şimdi siz meni diñleysiz, qulaqlarıñız epiñizniñ çalışa, öz ayaqlarıñıznen turıp camige keldiñiz. Allahnıñ nimeti ile saba. Temçitke aşımız bar edi. Ne qadar nimet çoq, amma bütün nimetlerden eñ büyük nimettir, o bizim Allah Taalâ qalblerimizni, yüregimizni İslâm dinine açqanı ve biz musulman olğanımız. Bu eñ büyük nimet. Ne qadar milliardlarıñ olsa, amma yüregiñde imanıñ olmasa, 40, 50, 100 yıl bu hayatta olarnen qullanıp taşlacañ ve Ebediy dünyada yanacasıñ. Amma Allağa şükür, biz musulmanmız ve bu Allah Taalâ bizge bergen nimetlerinden, millionlarca berilgen nimetlerden eñ büyük bir nimetidir. Ve Allah Taalâ bizge öyle ürmetnen aytqanda, Ya eyyühellezîne âmenû, bizniñ cevabı ne olacaq? Ey Allahım, ne? Diñleyik, emir et! Kak Padişah qulunı çağıra, ayta, Ey, sen, adı, soy adını, ve o nasıl, Diñleyim seni, eyvallah. Ve Allah ayta, Kutibe aleykumus-sıyam, siz içün oraza farz etildi. Predpisan vam post, kema kutibe alellezine min qablikum, sizden evelleri olğanları kibi. Demek, Allah Taalâ ayta, Ey, musulmanlar, sizge oraza emir etildi. Ve emir etildi öyle ki, sizden evel halqlarğa emir etilgeni kibi. Evel olğan halqlar da, hatırlatam, keçken hutbede de qısqadan aytqan edim, orazalarını tutqan ediler. Ve bilemiz ki, oraza bu ibadetlerinden böyle bir asılıdır ve bütün evelsi Muhammed aleyhissalâtu vesselâmdan kelgen peyğamberler episi bir dinde edi. İmanları bir şey aqqında edi, tevhid, tek Allah olğanı ve tağuttan uzaqlaşmaq. Tağut demek Allahtan ğayrı bir şeyge itaat etmektir. Ve bunen episinen episi peyğamberler kelgen edi. Onıñ içün dinleri bir edi, amma elbette ki, qanunlar boyunca farqlar bar edi. Amma böyle esas olaraq namaz, misal, olar da, evelsi halqlar da namaz yapa ediler, amma özünce, nasıl olarğa peyğamberleri ketiridi, oraza tuta ediler ve Allah da onı qayd ete bizlerge. Ve alimler añlatqanı köre, Belki de insanlar bardır, tüşünedir, E, oraza sabadan aqşamğace, ya men tutıp olurım, ya da yoq. Ve Allah bu sözlernen, Kema kutibe alellezine min qablikum, sizden evelki olğanları kibi, raatsızlay, qasevetlenme, sen birinci tutmaycañ, senden evelki kibi olğanlar adamlar da tutqan edi orazanı, sen de tutıp olursıñ. Raatsızlay insannı. Ve ümüt bere tutıp olacağını. Ve neticede bu ayetniñ soñunda Allah Taalâ ayta, Leallekum tattaqun, belki de siz taqva saibi olursıñız. Baqıñız, Allah Taalâ mında orazanıñ aqiqiy manasını añlata. Demek, biz oraza tutıp taqvalı olmaq kerekmiz. Allah Taalâ aytmay, belki de siz Azarsıñız. Belki de siz savlığını doğurtarsıñız. Belki de siz ürmetli olursız insanlar arasında. Yoq, bunı demey. Bu yazıqlar olsun ki, zemaneviy vaqıtte insanlar işte özüni mot etecek, yañı şeyler ögretecek kibi olalar ve batıl maqsatlar köstereler. Yoq, oraza o, azmaq içün degil. Oraza o, savlığımıznı tüzeltmek içün degil. Oraza bu diyeta degil, oraza bu ibadet. Oraza bu Allahqa ibadet, qulluqnı yerine ketirmektir. Ve Allah subhanu ve teala soñki sözüne diqqatıñıznı celp etmek isteyim, Leallekum, belki de. Demek, mında, birinciden, maqsat kösterile, soñki maqsat, taqvalı olmaq. Demek, insan oraza tutıp, Allahnıñ emirlerini yerine kete, Allah qayletken şeylerni bile, kündüz uzaqlaşa odan, suvdan, aştan, yaramaylıqten, pislikten, apaynen yaqınlaşuvdan ve ilâhre. Elâl olğan şeylerden uzaqlaşa. Ne içün? Allahnıñ razılığını qazanmaq içün. Ve böyleliknen tattaqun ola bile, taqva saibi ola bile. Amma Allah Teala ayta, belki de. Allah aytmay, eger siz sizge oraza emir etildi, evel halqlardan olğanı kibi onı tutarsız ve taqvalı olursız. Ne forme, çto tı oraza derjal, i tı obязательno staneş bogobоyaznennym. Yoq, belki de, leallekum. Çünki, yazıqlar olsun ki, bazı insanlarnıñ orazası tek açlıqnen ve suvsuzlıqnen kete. Mında kene de peyda ola maqsatlar nasıl insan qoya, Allahnıñ razılığını qazanmaqmı, Allahqa yaqınlaşmaqmı ya da başqalardan farqlaşmamaq, meni etrafımda olğanlar er kes tuta, men de belaya vorona kibi olmayım dep ve ilâhre. Ve insannıñ başından bu oraza ketmek, fikirimizden, aqılımızdan, yüregimizden oraza tutmaq kerekmiz. Ve Allah ayta, belki de o vaqıt taqva saibi olursıñız, dey. Bu episi birinci ayet aqqında. Devam etemiz. Ayyâmen ma'dûdât. Allah devam ete. Belli olğan, malüm olğan künler devamında. Allah subhane teala orazanı yapmadı, bütün kün tutaca, bütün yıl tutacasıñız. Er kün sabadan aqşamğace orazalı olacasız. Yoq. Allah Teala ayta, bazı künler, malüm olğan künler. Ve nasıl künler? Ya da 29, ya da 30. Çünki hicriy ay 31 kün bile olmay. 29 ya da 30. Mına siziñ müddetiñiz, vot vaş srok. Bu künleri tutacasız. Ve Allah subhane taalâ mında öz yımşaqlığını bizge köstere, devam etip baqıñız, Femen kâne minkum mariden ev alâ seferin fe'iddetun min ayyamin uhar. Ve sizlerinden, arañızdan, kim hasta olsa, marid, ev alâ seferin, ya da yolculıqta bulunsa, fe'iddetun min ayyamin uhar, başqa künleri bu kününi tutıp qaytarsınlar, dey. Ve mında qısqadan alimler añlatalar, marid degen sözü kim? Hasta. Men sabadan turdım, Biraz başım ağrıy, hastayım men, oraza tutmaycam bugün. Ya da insan töşekte yata, parmağınen bile qıbırdap olamay, o hasta. Alimler añlatalar bunı. Hasta insan o ki, kim orazanı tutıp olamay ve o orazanı tutsa, oğa, onı savlığına beterlik olacaq, yaramaylıq olacaq. Bu insanlar orazanı tutmaylar. Amma, eger de oraza insanğa iç keder etmese, o, orazanı tutacaq. İşte, tekaran mazası yoq. Men añlayım, insan, misal, 40 sıcağı yata, bütün bedeni parçalay, e, ağırlar. Bu bir mesele. Ya da 37 bir tayançıq çıqtı. Ana, vse, termometr, hastayım, bugün vse, kanikulı, vıhodnoy, tutmacam oraza. Yoq. İnsan göñülinden, niyetinden bağlı, sen nasıl özüni duyasıñ. Bazıları aytalar, men qursağım, işte, hastalıq, tutmayım. Amma baq, işten sabadan aqşamğace kerek olsa, aşap, aşamay kerek olsa. Ne içün? Onıñ içün baqıñız, biz bu meselede Allanı aldatmamız biz, aldatıp olamamız. Ve biz, eger de istesek, aldatmağa, tek özümizni aldatırmız. Onıñ içün Allah ayta, marid olsañ, aqiqiy hasta olsañ, sağa ruhset bar tutmamaq. Ve ekinci mında misal, Ev alâ seferin, eger de yolcu olsañız. Ve ekinci, kim istisna bu orazadan, demek, hastalar ayette keçe ve yolcular. Yolcu demek, bazı mezheplerge köre farqlı bar, bazı 80 kilometr, 83, 90 kilometr, amma bu civarında, baqıñız, Eñ çoqusını alayıq, 90 kilometrden uzaq yolğa çıqsañız, sizde ruhset bar oraza tutmamaq. Amma, mında alimler añlatqanı kibi, evelsi bu ruhset berilgeni, siz tüşünip baqıñız, 90 kilometrge yolculıq çıqqan. O vaqıt yolğa çıqqanlar qıynala ediler. Atlar ya da cayav, ya da develer üstünde. Şimdi ise sen 5000 kilometr samolötqa oturdıñ, konditsioner, ekran, bir iç bir ağırlıq duymaysıñ. Onıñ içün baqıñız, ruhset bar tutmamaq, sebepsiz bile, sağa iç bir ağırlıq olmasa bile. Mersedes, soñki Mersedesinde seni şoförıñ alıp kete, oturasıñ, daje pedal bile basmaysıñ. 95 kilometrge çıqtıñ. İmkânıñ bar tutmamaq. Amma, amması bar, sen ağnamaq kereksiñ, tutsañ, daa da yahşı olur. Ve soñ baqıñız, Ve alellezine yutiqunehu fidyetun taamu miskin. Ve orazanı ağırlıqnen tutqanlar, tutıp olğanlar, fidye olaraq bir miskin, yani fuqareni aşattırsınlar, dey Allah. Endi devamı, Hastalar, yolcular mülkün tutmamaq. Endi Allah başqa kategoriya insanlar aqqında ayta. Eger de siz böyle ağırlıqnen tutıp olasız, bu sözni manası ne? Demek, hasta, qartlıqqa oğrağanlar, kim endi orazanı belki de tutıp olurlar, amma oğa pek ağır onı tutmağa. Olmay tutmağa. Ya da hasta insan ve oğa, misal, hastalığı böyle daimiy, postoyannıy, to est hroniçeskiy, olmay, er vaqıt ilâc içmek kerek ve ilâhre. Allah Taalâ ne ayta, nasıl ruhset bere tutmağanıñız içün orazanı? Taamu miskin, bir fuqareni aşatmaq. Ve na qadar aşatmaq deyler alimler, bu bir sa, bu eki avuç böyle qoysañ, aqaynıñ avuçı, onıñ içine tolğan aşnı bir kün oraza içün fuqarege beresiñ. Bu da pek, pek müim mesele biz, bizler içün, bizim ana-babalarımız içün. Çünki daa özüm bir qaç yıl evelsi işte ana-babam hart tutmaylar, ruhset. Yoq, amma olar tutma, eger tutıp olamasalar, olar mecburiyette fuqareni aşatmaq. Ve onıñ içün eger de qartbabalarımız, bitalarımız, ana-babalarımız hart olsa, ya da tanış-bilişlerimiz, soylarımız qartlar olsa, tutıp olamaymız degende, olarğa kerek ağnatmağa, Bir fuqareni aşatmaq kerekler. Bu Allahnıñ emiri. Eger sen, misal, baqıñız, hastalığıñ, işte, öyle, hastalandıñ, amma sen tedaviyledeşecesiñ, to est vızdoroveş, ne hroniçeskaya bolezn. Sen aşattırıp, özden orazanı çıqarmay, çıqarıp olamazsıñ. Demek, sen güzel olğan soñ, den za den, kün kün içün tutacasıñ. Amma ya da sen hart endi, ya da seniñ hastalığıñ ümüt yoq çezilecek dep, er kün oraza içün bir fuqareni aşatmaq kerektir. Femen tetevve hayran fehuve hayran leh. Ve Allah ayta, mında misal bir insannı ayta, e, bir fuqareni. Amma odan da çoq yapsañız, dey Allah, odan da güzel. Bu minimaloçka böyle deyik. Er bir kün içün bir adam aşatacasıñ. Amma daa da çoq, misal, eki adam, üç adam aşatsañ, sen içün daa da güzel, ayta Allah. Ve bazı alimler, ne meraqlı ki, aytalar, misal, sen yolcu ediñ ya da hastalandıñ, e, eñ umumiy böyle baqış, sen qaytqan soñ yolculıqtan ya da tedaviylendeşkenden soñ, bu künni qaytarasıñ. Amma bazı alimler aytalar, sen o, misal, sen yolculıqqa çıqtıñ, e, bu künni tutmadıñ ya da sen hasta oldıñ. Sen, aytalar, o kün içün em adam aşatacasıñ, em de soñ onı qaytaracasıñ. Böyle fikhte baqışlar, böyle baqışlar da bar. Ve. Ve en tesumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Amma, qaytam kene de ayetniñ manasına, sizge bazı künlerde oraza emir etildi, kim yolcu ya da hasta oraza başqa künleri tutar, kim orazanı ağırlıqnen tuta, Tutıp ola, adam aşatsın, fidye olaraq fuqareni, ve bir adam da degil, dan da çoq etsen, dan da güzel olur. Ve soñunda ayette Allah ayta, Ve an tasumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Amma, pri vsem etom, eger de siz orazanı tutsañız, o sizler da, sizler içün daa da güzeldir. Endi mında baqıñız, Allah ayta, mında bu ayet çoqusından ruhsetler aqqında, o vozmojnostâh, o poblajkah, da, kotorıye Allah dal, ne derjat post. V puti, tam eşö çego-to. E, biz imkâniyetimiz bar, ruhset bar dep, kartoçka, yolcuyım, tutmaycam bugün. Ya da men, yazıqlar olsun ki, bile edim öyle insanlar Qırımda bir beş-altı yıl evelsi Eñ şiddetli künler edi, avgust, iyül, ve adamlar sıcaqqa dayanmayıp, men bilem öyle adamların, çıqa ediler yolculıqqa aselet orazanı buzmaq içün. Yazıqlar olsun ki, öyle adamlar da bar. Ne men aram yapmayım dedi, ruhset. Ebet, sen aram yapmasıñ, amma Allah ayta, tutsañız daa da yahşı olur. Tüşünmeñ, işte, men yolğa çıqayım, şimdi yaz künleri, soñ qış künlerinde qısqaçıq olğanda qaytararım, demeñiz. Allah ayta, ne içün? Çünki bu tutulğan oraza Ramazan ayında. Ve Ramazan ayında Allah subhane taalâ orazalarımıznı ondan 700 kerege çoq defa bizge mukâfatlandıra, uveliçivayet nagradu ot deseti do semista. Sen başqa künü onı qaytararsıñ, amma sen neni qaytaracañ? Doljok svoy, borcunı qaytaracañ. Sen o büyük savapnı nasıl sen Ramazan ayında qazandıñ, sen onı o künü endi qazanıp olamaycasıñ. Onıñ içün bu orazanı talap etmege kerek tutmağa. Ve mında Allah subhanu ve taalânıñ bu ayetinde hikmeti nede? Allah subhanu ve taalâ İslâm dinini yengil yaptı, yengilleştirdi. O, yapmadı öyle öyle şaraitler, qaysında biz qıynalacamız. Allah yapmadı öyle işte, sen yoldasıñ, bir yerdesiñ, hastasıñ, yoq, tut, tutacasıñ, isteyim. Allah, Allahnıñ ihtiyacı yoq bizim orazalarımızda, onı biz añlamaq kerekmiz epimiz. O, bizim ihtiyacımız bar oraza tutıp, Allahqa yaqınlaşmaq. Bazı insanlardan eşite bilemiz, aytalar, işte men daa oraza tutmağa azır degilim, ya da men daa namaz yapmağa azır degilim, men azır degilim, deyler. Amma aqiqaten, ey dost, añlamaq kerek er insan, o sen azır degil, azır degeniñde sebep degil, O, Allah da ruhset saña bermedi azır olmağa, Onıñ sevgili qullarından olmağa. Onıñ içün biz añlamaq kerekmiz, biz, bizim orazalarımız Allahqa kerekmey, o bizlerge kerek. Tutsaq da, tutmasaq da, biz öz özlerimizge yapamız. Amma Allahnı, Rabbimizniñ hikmeti nede? Bizge köstere Özüni rahmeti bizler içün. İnşalla, çoq oldı bugünge. Men belesem, bitireyik. Kelecek hutbelerimde kelecek ayetlerni devamını oqurıq, inşalla. Alâ inne ahsanal kalâm ve ablağan nizam kalâmullâhil malikil azizil allâm kemâ qâle tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'al Qur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indellâhil-İslâm. Sadaqallâhul-azîm. Ve aqimussalâ.